Kawo muchungma tongkhe jeung borok munusurok mungsa khlaimanya kwrwi abohai dadak sidak bangplirok jeung jora thugino nugui tongo. Hayongo kwbangma borokno yakung yakmanya mokol nugya abohai borokrokno sak kebel hindi wansuk eba wansuk phano hayong gnagino yakung manya yakmanya mokol nugya hinphano phiaba kawo muchungma tongmabai khani phanbai saka tongui naiklai tongnaini hamari bai mongbo khlai tongma nukjago. Obohaino kaisa dadak sidak mangpri kasifika TTAADC hapangni ICAT tangbedekni barjamanjak EM Suhel Debarmani chaitokmungbai songjajak Tripura Idolni poila seasono. Saworjono songajak audition rauno khoroksa Perujitri yang mongui khoroksa Tiprasa Sikla Mokolsi nugya phano bini khnatotok rwsapmungbai judakhe yapri rikha rwsapmungni haparo. Audition round clear khalai eba audition roundo judges rokni khano keplai khlai judges rokni khawo hamjak mungriwi botabok tiarangjak gala roundni bagui naina dihingke chini takhok Perujitri yang bobo haike rwsapkha.